Kabangi anak si pai ba kana mapinya smutu kalon bani. Anya tu ipi wei kana ibalik kot. Bila you snow na em ni katu ka jinga tu kana puris kam jogi kikasi syafang jong wei usin ubagarteng usim teng wei. Pia itu usim teng wei. Misalnya udan usim teng wei. Itu apa? Itu ya. Udan usim teng wei. Kawana usim tengwing, nagajingja yung usim tengwing, kadon kaway kapri sa kakin kasi, ibiong usim tengwing di kami. Buat ni kena school minta bilang usim tengwing di kami kami semutu. Kenapa pun semutu kata nanti kan mau ipi gaji gitu kana. Udah usim tengwing, ada tu ipi udah usim ubahit hai jing soha. Ubahit hai jing soha. Ubahit di tamasa, lani ubahit hai di festival. Natrai ya biang maha kepada kesorkan MDA. Kesorkan MDA lu kepada ubahit hai ke festival kepada tamasa. Lo usum tengwing ni. Dia uni usum tengwing hagawai ke por hagani kadong kathan ke bahusong. Kadon kawai ke jingya syak ke jingya kemen. Kadon kawai ke tamasa. Dia uni ru kualai ni sekata ke tamasa. Dia hendrai kawai ke problem yung golong ba. Umdon kakor kakriya. Umdon kata kaspong, umdon kata kabok kala kabobiang, buulan ni siya takalangkong. Dugong ito kami may, excuse me, sobha panayang-ay kakor kakriya. Sobha ayang-ay kariyang kabay. Mga niyo, banlit, banyasim banta, hagata kalambong, jong kaysat kami. Teka kami kambat bisa. Dia kapten bisa kita boleh bunuh. Ne usim tengwing, ulen cawai mahajon beruspa. Ulen cawai mahajon beruspa, uang ayang ayang kakor kakriam, ayang ayang kini kajain spong, ayang kini kajain spong, manganyo bang, spong bangan lek, manyaksa akan deka lempung. Diuni u mahajon u ayu tangba u angan ay da karam. An ay me halo karam. Di bangsi ya kata karam hamle kumno udiu sim tengwing uang ya kakami sngobha may letre song sakri na mapi hakaying jong uno mahajon. Song sakri mapi yang tu di kakba pila pantre yang tu hani katangan sawan pai untuk ada penagajinya syak kajinya kemen. Anda ngalapan paino ya kan ikaspong ke AKA deka tu ko pitri na piga leda de pilaban mino nanto deka ay beja kalong kani paunel sum tengwing onda udali ka sa ka kanen shem le pai su ya kata ka kwal ka kriam shem le mi su so tao mga jon barkabakado ka kami kalong raw hangta hagayem mga jon namor kan payo de deka ne ka kami kasakot sa hagayem to mga jon kasakri sa anta, kalong maraw sa anta, nado ka tagapor, kasami ka juga gantin ka buong usim tengwing tekmi. Tang balyo ay kakuha kakriyam, tang balyo ulit sa katamasa, upo ganda yan ay kajong kakami. Di hagan na kari kajong mano baday uta usim tengwing. Banong nakakarteng bariw na sumukore, nitsyo ang may baka MDA, kaday usim tengwing jong kajala kajong Dahil maka kabadi pat kapabu banda ya kakami kajungi. Kakami kajungi. Kakami kabasisa jungi hakap filosofi demokrasi kadai kang merah mau. Denre. Kapamantang ya penjam kesai kembiat niong ya kakam may marian. Ka isu jong ka BPP halo ulun pengdeng waks auto bakla. Kadai ka isu halo jong ka merah mau. Kadai ka isu halo jong ka may marian. Kata ka bangi Nyemla lanu ban bandi ye ka kendo jungi. Siin si ka kendo nyemdai ban dono. Ka sorkar MDA ka persang banon raya ka lanbang ka persang daki putlan duman di jongka ban sim ye ka kendo na ke kitigi jongi ban ai si kinong wei si kinong ar si kikadiang si kikamon hakakarteng jongka development bat ka investment. Andai nagayan ki jongi hokit orang yong Wat kini no ya ka kendo ka siyak jongi. Wat wan ban kendu